Selâm aleyküm, sayğılı teleseyircilerimiz, efirde Bugün yayını. Bugünki yayınımız devamında biz bizim mirasımız Hansaray aqqında ve Hansaray müzeyimiz aqqında subetimizni keçirecekmiz. Yayınımıznıñ musafiri, tarihçı, Hansaray müzeyiniñ sabıq müdiri Server ağa Ebubekirov. Selâm aleyküm, Server ağa. Aleyküm selâm, Elmaz hanım, aleyküm selâm, mühterem teleseyirciler. Server ağam, böyleliknen, siz Hansaray müzeyiniñ müdiri olğan ediñiz. Mına, çalışqan yıllarıñıznı nasıl hatırlaysıñız, nasıl, nelernen paylaşa bilesiñiz? Başta men ilk evelâ mına bu müzey degen sözniñ manasınıñ, teren manasınen tanıştırmaq ister edim seyircilerni. Mına, çünki bugün daa tam manada doğru añlamaylar, dediler, o bir sergi müessesesi ve turistler içün, demek, çalışa. Şimdi er bir ükümette, bütün işte mına bu tsivilizatsiya olğan ükümetlerde bir müzeyler aqqında qanun bar. Qanun boyunca müzey degen müessese ilk evelâ bu ilmiy tedqiqat müessise, yani nauçno-issledovatelskoye uçrejdeniye, bu birinci vazife. Ekinci vazife, demek, müzeyin, mına qanunlarda yazılğan müzey aqqında, müzeyin fondlarında yani olğan eksponatlarnı, eski eşyalarnı ögrenmek, nauçno-fondovaya rabota. Üçünci vazife, mına müzeylerniñ üçünci vazifesi, bularnı saqlamaq, bu şeylerni, demek, ilk kelecek nesiller içün, kelecek zamanlar içün, işte, bunıñ içün mına nauçno-restavratsionnaya rabota deyler. İstese etnografik eşya olsun, istese arheologik eşya olsun ya da daa başqa. Ve tek dörtünci sırada mına, işte rusça aytqanda, propagandistika, yani kütleviy işler, yani turistlernen çalışmaq, bu ekskursiya, ekskursionno-massovaya rabota deyler ve mına sizlernen işte sredstva massovıy informatsiya, yani medeniyetni tarqatmaq içün. Bu tek dörtünci vazife. O, bu Esnada ne aytmaq istedim, meselâ, Avropada bazı böyle müzeyler bar, yılda bir kere ya eki kere seyirciler içün açıla. Ve atta daa öyle müzeyler bar, iç seneler boyunca açılmay, amma anda çalışqan ilmiy hadimler öz işini alıp baralar, demek, bu eşyalarnı ögrenmek ve saqlanmaq, işte, ileri zamanlar içün. Mına bu müzey aqqında. Ebet, şimdi men özüm soradıñız, Müzey faaliyeti aqqında bir-eki söz aytayım. 88 senesi yazında, iyün ayında Qırımğa köçtim. Üç, dört, bir dört-beş aydan soñ yazıldım. Ve köçkennen, demek, yalvarmağa başladım. Bular başta bilmediler bile, meselâ, soramadılar, yüksek malümat barmı, bar gumanitar? Ebet, bizde dört, beş vakansiya bar. Alırıq seni. Men dedim, mına yazılğan soñ kelirim sizge. Oña da yazılmaq içün bir dört-beş ay zaman masraf olundı. Er kes, ebet, o qıyınlıqlarğa oğradı o zaman, bilesiz, bu 88 senesi. Amma yazılğan ken soñ, olar töpeden bizge ayttılar, işte, bu halq seni qabul etmek yasaq, yani bilmem ne eken. Ne ise, Ne ise, 89 senesi yanvarnıñ başında işte bu eski, o zaman müzey, Bağçasaray müzeyiniñ adı, resmiy adı Bağçasaray, demek, tarihiy arheologik müzey, yani Bağçasarayskiy istoriko-arheologiçeskiy müzey edi, zapovednik degil edi. Petrov arqadaş şeerde apansızdan körüşemiz, o dedi, bilmeyim şimdi neler, zamanlar deñişti, yani vaziyet deñişti, kel, qabul eterik. O zaman men bir inşaatta, yani qurucılıqta endi çalışa edim, ümütler de kesilgen edi, meni alacaqlar dep, addiy bir qurucı olıp, işte bir agroprom teşkilâtında çalışa edim, çünki kelgen soñ bizlerge, ebet, ne, bular keldiler, çalışmaylar demesinler dep, yanvar on ekisinden Başladım çalışma, demek, bu nege. Amma o, bu saada bir, Elnaz hanım, meraqlı bir şey aytayım. Aytam da, yazdan başladım qatnama, ilmiy hadimlernen, anda çalışqan müzey hadimlernen tanıştım. Çoqusın. Müsbet munasebeti bar edi, müsbet, yani polojitelno otnosilis. Ve olar teklif ettiler, men daa çalışmasam da, mına 88 senesini köz ögüne alıñ, bizim milletke, bizim millet medeniyetimizge, medeniyetimizni aks ettirgen bir sergi yapmaq. Çoq tüşüngen soñ, bir etnografik ekinci qatta, bilesiz, anda bütün tarihiy, bilmem, çeşit Ya da bizlerge ait olğan nelerge de bizler menfiy kösteriledik, tarihimiz. Biz öyle fikirge keldik, demek, bizim naqışlarnı ve bezlerni köstermek ve tap oktâbr ve noyabr aylarında 88 senesi mına Bağçasaray müzeyinde men daa çalışmay edim, amma er kün yardım ete edim, meselâ, adlarını bermek, Qırımtatar nağışları ve bezleri, yani serginiñ adı da, endi olar rusça yazdılar, çünki, ebet, anda çeşit, meselâ, Medeniyet nazirligi teşkere edi. Krımskoye şityo i tkanyo degen eki odada, balaban odada ilk evelâ ne açıldı? Bizim eñ güzel böyle nümüneler, yani qol işletme Nağış sanatı şimdi pek ileriledi. Bizlerde bir çoq onlarnen ya da yüzlernen qızlar, qadınlar bar, nağışnı öğretip ve tkaniyo. Vaqıt işte men çalışmayıp yardım ettim. Mına meselâ, er kes bile, birinci müzey müdiri Üsein efendi Badaninskiyniñ defterleri qaldı, yani dnevniki. Anda bütün nelerini yazılı edi, tatarca adları, bilmem, Yeñqap, bu manşet edilir, ya da saat, kise, çorap bav, anavlarnıñ işte rusça tercimesini berip, bütün etiket taşlar, nu, öyle ne, mına 88, 89 senesi demek çalışmağa başladım. Nu, isteseñiz devamında, eger meraqlı olsa, aytayım. Ne oldı, neler oldı? Server ağam, siz şimdi Üsein Bodaninskiyni hatırladıñız. Keliñiz, Üsein Bodaninskiyni hatırlayıq. Bilesizmi, o da repressiyalarğa oğradı. Bugünki künde, künümizde biz onı köremiz. Pek ağır vaziyetimiz. Mına Üsein Bodaninskiyniñ roli aqqında ne aytar ediñiz? Bilesiz, menim öyle fikirim, meselâ, endi daa yaqın zamanda, 17 senesi, müzeyniñ 100 senesi qayd etildi. O, 91 senesi bu müzey zapovednik oldı, demek, Bağçasarayskiy istorik-kulturnıy, tarihiy-medeniy qoruq, yani zapovednik oldı. Amma o zamandan, bilmem, işte onlarnen müdirler deñişti, O qadar, o qadar bilgili, o qadar seviyeli, yüksek seviyede bilgi olğan bizim meden, tarihni, medeniyetni daa bir, meselâ, baş ya müdir kelmedi de deyim, olmadı Üsein efendi Badaninskiy. Çünki o esas, o müzeyge esas qoyğan adam o edi de, eñ başından, işte o, o taraftan Mına, Bağçasaray müzeyi pek qısmetli oldı. Çünki o em etnografiyadan, em, meselâ, mimarcılıqtan, aslı arhitektor edi, em çeşit saatlardan yüksek bilgili bir zat, yani insan edi. Ebet, yardımcılarını da aytmaq kerek, onıñ etrafın Osman Aqçoqraqlı, İsmail Lümanov, bular yüksek bilgili adam, Maqsud Şeyhzade, mına işte, Üsein efendi qadar, men deyim, bu künge qadar öyle bir yüksek medeniyetli, yüksek bilgili müdir olmadı, dep sayam. Server ağam, sizge de mına imkânıñız oldı onıñ işini devam etmege. Nasıl qıyınlıqlarnen rast keldiñiz ve asıl da qırımtatarlarğa bere edilermi oğraşmağa müzeynen, eksponatlarnı araştırmağa? Nu, sıranen aytayım, mına 91 senesi aytqan edim, demek, bu müzey öz statusını deñiştirdi, yüksek oldı, zapovednik, yani qoruq, tarih-medeniy qoruq, Bağçasarayskiy istorik-kulturnıy zapovednik oldı. Ve ondan bir parça evel, siz bilesiz, 91 senesi mart ayında, mart ayında Qırımda öyle keñ sürette İsmail bey Gaspralını. 140 seneligi, 140 yıllığı qayd etildi, büyük halqara konferans oldı ve oña ne, işte, o vaqıt Qırım, demek, medeniy nazar ükümeti öyle kene öz işlerini yaptı ve 90 senesi dekabr ayında, demek, bir qaç ay qalğanda meni, meselâ, men o zamanğa qadar, yani ilmiy hadim edim, meni bölük müdiri yaptılar, yani Gasprinskiy bölügi açıldı. O vaqıt onı yaşağan evi işte daa yataqhane edi, boşatılmay edi ve 91 senesi bu halqara o ne konferentsiyasına işte bir sergi yapıldı. Sergini bir özüm işte o müzey odalarında büyük kölemde İsmail Gasprinskiy. Onıñ içün men ne içün bunı qayd etem? Çünki mına soñki zamanlar oquyım, şimdi endi adını aytmayım, ya rametli, bu seneler rametli olğanından, ilk demek Gaspralı müzeyin direktor olğan eken, öyle bir tarihçılar yaza, o yañlış fikir, çünki 21 mart künü, 21 senesi böyle tantanalı surette Gaspralınıñ 70 yılına müzey açıldı. Ve birinci, ilk olaraq onı müdiri, müzey, yani o bölük, Bağçasaray müzeyiniñ bir bölügi edi, ve şimdiye qadar o, onıñ statusı öyle, o ayrı bir müzey degil. Gaspranıñ oğlu Refat Gasprinskiy tayin etildi. Bilemiz, o 25 senesi hastalıqtan keçindi ve vaqtınca mına bu vesiqalar boyunca, kene Üsein Bodaninskiy Hansarayda saqlanğan vesiqalar boyunca vaqtınca müdir olaraq, çünki o zaman Üsein Bodaninskiy Yaltada edi, mına bu Alma aydamaq kinosında iştirak etti edi, o bir baş konsultant olaraq işte, ve anda haber ete telefonnen, demek, Tenzile Gasprinskayanı tayin etmek. Ondan soñ müzey müdirleri Maksud Çehzade oldı, İsmail Lümanov oldı. Amma 90 senesi şu maa başlamaq keldi ve bütün vaqıt soñ 96 senesi bir qaç ay munaqaşalardan soñ mına bu Hansaray müzeyi adı bu Gasprinskiy terkibine kirgen biz deñiştirdik. Oldı Muzey istoriyi kulturı krımskih tatar, yani qırımtatarlarnıñ tarihiy ve medeniy müzeyi oldı ve bunıñ nesine terkibine müzey işte kiredi. Mına, ebet, bu 96 senesinden müzey müdiri oldım. Yani böyle bir ne keçtim, ilmiy hadim, soñ bölük müdiri, soñ müzey müdiri. Şimdi bu seneler, 90 senelerini aytsam, eger sizge meraqlı olsa, neler yapıldı, ebet, mına Gaspralı sergisi, müzeyi açıldı, o binada olmasa da, amma Bağımız üzüldi, amma şimdi bir qaç daqqadan bizim mühbirlerimiz tekrar Server ağanen bağlanarlar. Bugün bizler Bağçasarayda yerleşken müzeyimiz aqqında laf etemiz, çünki biz bilemiz ki, Qırımtatar müzeyi Bir çoq deñişmelerge em de Hansarayımıznıñ alını bilemiz, pek ağır alda bizim Hansarayımız. Ve elbette ki, ve şimdi men azırmı Server ağa çıqmağa? Tehnik meselelerimiz bar. Böyleliknen, ne içün müzey, müzeyden başladıq? Çünki bugün müzey de bir çoq deñişmelerge oğradı ve asılında mına biz qaytqanımıznen halqımız öz asabalığı, öz mirası içün küreşe ve halqımız yıllar devamında çeşit falsifikatsiyalarğa bizim tarihımız Oğray, şunıñ içün bu meselelerni ağır zamanına baqmadan biz bu meselelerni muzakere etemiz ve mına mına aytalar, Server ağamız bağda. Server ağam, buyurıñız, yani siz müzeyniñ nelerge irişkeniñizni añlatmağa başladıñız, doqsancı seneleri nasıl deñişmeler yüz berdi? Lafın devam eteyim, bu seneleri neler müim bir şeyler oldı. Mına, 91 senesi yazında, başta baarde, demek mart ve aprel ayında, martnıñ soñunda Qırımda Halqara toponimik konferentsiyası keçti. Şimdi mına bu aktual, bu künler, bu vahşi seneleri mına Qırım toponimiki hasta bir alda deyik. Ve çoq mına Moskvadan kelgen belli doktor filologik nauk Aleksandr Vasilyevich Superanskaya, Lesina degen böyle büyük neler iştirak etti ve bu Qırımda olğan konferentsiya boyunca yazda o vaqıt Sovet Birliği edi, daa neler dağılmadı, demek, respublikalar Sovet Birliği dağılmadı. Demek, eki iştirakçini Moskvağa yibermek iyün ayında Vtoraya Vsesoyuznaya toponimiçeskaya konferentsiya. Qırımdan men ve, nu, bu bütün işte Qırım konferentsiya boyunca neticeleri boyunca ve rametli şimdi olğan Tavriya universiteti dotsenti Mihaylov. Menim mevzum, men nasıl çıqışta anda bulunğan edim, mına bu bar konferentsiyada, demek, şimdi rusça aytayım, bu dokladım, maruzam adın, Toponimika Krıma kak material po etniçeskoy istorii poluostrova. Onı esas qısqadan aytayım, mına çöl tarafta bütün genonim deyler, yani toponim deyler, qabilelerniñ adı, mına Qıpçaq, bilmem bir şey, Boyqazaq, Kirlevut, Nayman, bu türk qabilelerini köstergen, demek, yerleri belgilene ve buña bağışlanğan bir maruza yapqan edim. Moskvada o ne Şimdi eger daa bir şey aytayım, ebet, ilimde öyle bir şeyler ola, mına, kene 91 senesi sentâbr ayında Qırım Tavriya universiteti tarih fakülteti boyunca ilk evelâ Qırım tarihı boyunca öyle büyük kölemde konferans, tarihiy konferans olıp keçti. Bütün Sovet Birliginden daa dağılmaydı, neler keldi, bütün, esas, ebet, qırımtatarlar boyunca tamır halqmı, tamır olar, medeniyet, neler, qavğalar, munaqaşalar, bazen de bizim millette olsa, belli bir adını aytmayım, normal bizge munasebet olğan, tap oğa tez yardım, o qadar qavğalar oldı, tibbiyat maşinası, yani skoroy pomoşç da keldi. Anda şaştım, значит, şimdi siz bilesiz, Bizim bir belli, endi hasta alda, adını aytmayım, o da aynı o mevzuda, o konferentsde çıqışnen. Amma o men, meselâ, aprel ayında netsem, o sentâbr ayında ne oldı bilmeyim, çünki men başqa sektsiyada şaştım. Ne ise, çünki aytmasınlar da, men, meselâ, plagiat yaptım. Ne ise, mına yazda olğan Moskvada ekinci konferentsiyada, men deyim, bugün pek aktual olğan eki qarar qabul olundı, eki qarar. Nasıl? A, daa aytacam, bu Moskva konferentsiyası, yani bütün ittifaq, vsesoyuznıy, çoq belli akademikler, bu Lihaçev, Dmitriyev, demek, Toporov, o akademikler iştirak etti ve böyle qararlar qabul etti, pridat status istoriçeskogo pamyatnika toponimu, yani pod zaşçitu vzять, то есть ne imeyet nikto prava ih izmenyat, потому что это istoriçeskiy pamyatnik, pervıy. I vtoroy, demek, tri zonı toponimiçeskogo bedstviya, bu Dalniy Vostok, yani anda çeşit yerli halqlarnıñ toponimleri, Qırım ve şimdiki bu Kaliningrad oblastı deyler, bularnıñ eski toponimlerini etmek. On beş adamdan prezidium saylandı. Elbette, men pek büyük bir alim olğanım içün degil de, meselâ, qırımtatar milleti vekili olğanım içün, mına bu 15 sıra bütün doktor, akademikler, professorlar sırasına kirip, biz 7 sentâbr künü bu bu nelernen, işte, o vaqıt Sovet Birligini Yuqarı Şurasınıñ reisine kirecek edi, qabul 7 sentâbr künü ve öyle teklifler, demek, toponimler tarihiy bir abide, это дать, придать исторический статус им, nikto ne imeyet prava. İzvinyayus, po zakonu, oni pod zaşçitoy. Ve ekinci, mına bu işte Qırımda ve diger topraqlarda yani eski neni qaytarmaq. Nu, afsus ki, aceba işte, bilesiz siz, 19 avgustta ğaliba, mına bu puç deyler, perevorot deyler, oldı, ükümetler deñişti, neler deñişti ve yedinci nede soñ işte ükümet asıl ğayıp oldı. Mına bular ömürge qabul olmadı. Sever ağam. Qaç yıl keçti? 30 yıl keçti de, ale daa o meseleler tura. Server ağam, bilesiz, pek meraqlı, mına siz aytasıñız, bir çoq deñişmeler yüz berdi, konferentsiyalar olıp keçti. Ve pek meraqlı, şimdi müzeyimiznen ne oldı, kim bizim tarihımıznen oğraşa? Ne, men Nasıl Nu, demek, men seni sıranen devam eteyim. Medeniyet, medeniyet de öyle bir nazik, ince bir şey. O er vaqıt devlet tarafından qorunmaq kerek, bilesiñ, öz başına o, eger medeniyetin ayaq tübüne alsalar, o ilerilemey. Mına bizim medeniyette ebet öyle medeniyet. Bu saada ne aytmaq da isteyim, 94 senesi, mına bu da bugünde pek aktual, Poloniyada, yani Lehistanda UNESCO tarafından teşkil olunğan bu tarihiy abideler boyunca büyük general bir konferentsiya olıp keçti. Davet etildim, anda da Bağçasaray tarihiy ve mimar abideleri aqqında bir maruzanen çıqtım. Yani rusça aytmaqnamasa, İstoriçeskiy arhitekturnıy pamyatniki Bağçasaraya. O YUNESKOnı büyük ne işte seviyeli hadimleri iştirak etti. Ebet, böyle pek ağlavunç alda olğanı ayttım. Ve, meselâ, o zaman UNESCO başınıñ bir yardımcısı çalışqan Rumaniya vekili Anna Dimitrescu dedi, biz sizge şaraitlerni eteyik de, ve, demek, o siziñ Hansaray ilk evelâ bu UNESCO cedveline kirsin. Bu, baqıñ, 94 senesi. Ebet, bu ömür, kerçek aytmaq kerek, Ukraina delegatsiyası sekiz adamdan edi, onıñ başı o departament po etim netim bir Mikola Kuçeruk degen adam, o anda konferentsiya qıyamet qopardı, bu neçün tatarlarnı demek Bağçasaray kirecek de daa Sofiya Kiyevskiy o zaman kirmey edi, bilmem Lvov merkezi, ekinci kün sabasına ayrı endi bu öşek olacaq, mennen qavğa etti, tap Beycikim tutıp alğan soñ hadimler maña Qırım vekili dep netti, men sen nelerden netem dep. Ne ise, baqıñ, top tap o zaman işte, eger ayaq çalman olsalar, işler başlaycaq edi ve bir nesiz, belkim azca maniasız, amma soñ öyle zamanlar keçti, on senesi, on bir senesi, bilmem neler oldı, ale daa, meselâ, Hansaray bu cedvelerge kirmey, yani o qorçalanmay, ne devlet tarafından, ne, meselâ, cemaatçılıq tarafından. Onı, ebet, bir, nasıl deyim, öyle bir, ebet, meselâ, o, er bir ükümet, er bir ükümet Bozmaq da mümkün. Sese mına Hansaray edim ya da başqa bir de onı restavratsiya ebet lafın belki neticemiz özüncen etmek o qaidelerge ria etmeyip. Amma öyle bir moral dünyada neler bar mına bu olğan konferentsiyada öyle bir misal ketirdiler. Vena anda eñ çoq büyük bu mütehassısler, demek ki, Vena büyük mimarı, baş arhitektor, Yerusalim baş mimarı ve başqa şeerlerden çıqışlar yaptılar. Mına Venada bir balkon degen şey bar eken, bu orta asır böyle mimariy sanatnıñ bir abidesi eken. Amma o özel, yani şahsiy bir ne, çastnıy vladelets, o ne istese, o balkonnı yapa ve o alğan, o Venanıñ merkezinde eken, Alğan bergen bir Fuji degen yapon foto firmasına işte o içinde dijital bir ne o vaqıt böyle reklam o 100.000 dollar bere eken yani. Amma soñra bu bu balkon balkon olaraq UNESCO cedveline kirgen sebebinden. Demek, bu gazetler, çeşit jurnallar, mına siziñ kibi neler, televizionlar bir masqaralıq kampaniyası başlar da, bu yapon nesine qarşı sen abidene öz reklama açtı, o mecbur ala da ve başqan da ne, o qadar moral bir nesi bar onıñ faydası. Şimdi 90 seneleri, 90 seneleri, 96 senesi bu müzey teşkili, demek, Eki bölükten ibaret müzey teşkil olundı, tarihiy bölük, beş adam ve etnografiy bölük, üç adamdan ibaret olğan, sekiz adam bütün iş alıp bardılar. Meselâ, biz dünya boyunca turistik jurnallarğa reklamlar berdik ve o zamandan bir qaç sene biz Ukraina boyunca mına bu turist kemesi boyunca bir liderler dedik, yarım million qadar ve onı aytmalı da, tek böyle kütleviy degil de, massovıy turist, yani firmalar boyunca pek yüksek dereceli adamlar keldi o zamanlar. Nasıl bilip, ebet, bu bizim milletke bir müsbet baa, yani fiyat, mına aytayıq, Sultan Brunei ya da prints Çarlz, soñ çoq bir ükümetlerin başları, tış işlerin, demek, bakanları ve dünya boyunca bilmem ne qadar elçiler qabul ettik. Çünki biz onen bütün ne, meselâ, etrafqa, yani çeşit memleketlerge öz medenimiz aqqında, işte, çünki bütün sergiler bizim milletin medeniyetini aks ettirgen, tarihini aks ettirgen sergiler azırlandı ve kösterdik. Biz bir vahşiy millet değildik, çünki Orta asırlarda bütün milletler cenkleşti, o er kezde olğan şey. Ya öyle bir az olsaq da, bugünge miqdarda, amma yüksek medeniyetli halqlardan ibaret olğan bir millettik dep köstermege tırıştıq. Ve 2000 senesi, meselâ, o 2011 senesi İşten mecbur oldım, demek, terk etmeye. O, o işler devam etti, meselâ. Çeşit türlü nelerden ayt, sorañız daa, meraqlı Server ağam, şimdi Hansaray aqqında siznen laf etmek isteyim, çünki Hansaray bu halqımıznıñ öyle bir halqımıznı temsil etken, halqımıznı zenginden zengin abidesi ola ve milletimizniñ mına saqlanıp qalğan müim mimariy bina. Amma biz bilemiz ki, bugün Hansaray pek ağır alda ve, elbette ki, siznen Hansaray aqqında laf etmege isteyim, çünki biz bilemiz ki, Hansaray asılında Hansaraynıñ binası evelleri daa çoq büyük olğan edi, amma bu mına tarihiy sebeplerinden mına binasınıñ tek yarısı saqlanıp qaldı ve bugün de Hansaraymız öyle bir vahşiycesine onı bugün Hansaraynı öyle yoq eteler, Hansaray içün ağır bir restavratsiya, restavratsion işlerini keçireler, şunıñ içün Server ağamıznen ister edim ki, bugün Hansaray aqqında laf etmege. Çünki Hansaray etrafında biz köremiz nasıl ağır-ağır demirler tura. Çünki dünya boyunca, dünya boyunca böyle restavratsiyalar yapılmaylar. Restavratsion işlerni yapmaq içün bir çoq komissiyalar toplana ve böyle şekilde restavratsiyalar yapılmay. Amma Hansaraynı sanki Yekaterina kelgen zamanda da öyle şeyler, Hansaraymız böyle şeylerge oğralğan edi ve Hansaraynıñ yarısı, yarısını yaqtılar ve biz Hansaraynı mına küçük-küçük bir qısımnı, küçük qısımı saqlanıp qaldı, amma bugünki künde mına Hansaraynı kene de yoq yoq eteler ve böyle etip qırımtatarlarnı yoq olğanı köstermege isteyler, qırımtatarlarnıñ autentik elementlerini, unsurlarını, er şeyni böyle şekilde yoq eteler. Çünki eger diger mimariy restavratsiyalarğa baqsaq, diger mimariy restavratsion işler öyle alıp barılmay, nasıl mında alıp barıla. Mında sade bir quruluş insanlarnı davet ettiler, olar işte bu işlerni öyle. Doğru olmayıp, bütün bu işlerni yapalar. Şunıñ içün Server ağamız endi bağda. Server ağa, endi Hansaray aqqında siznen laf etmege isteymiz. Mına Hansaray etrafında neler ola ve asılında mına Qırımğa biz qaytqanınen Hansaraymıznıñ alı nasıl olğan edi? Qaytqan zamanı deysiz, e? Öyle mi? Qaytqan zamanımız ve şimdi, şimdi mına etrafından Hansaray yanında o qadar demirlerni köremiz. Ne, ne, neni şimdi ğayıp eteler, neni, mına qaytqanınen Hansaraynıñ alı nasıl olğan edi? Elmaz hanım, men tamamile aytamam, çünki, meselâ, ayttım ya, on bir senesinden, on yıldan berli çalışmayım. Ebet, bunı şimdi zamanda çalışqan insanlar ayta bilir. Ve on sene De eki kere, yani o beş daqqa kirsem, kirgendirim, içinde bulunmadım. Bu çeşit türlü sebepler boyunca, qattı rejim eken. Bir kere 17 senesi, demek, yüz yıllığına barğan edim, azbarda beş daqqa bulundım. Restavratsiya, demek, işlerini tek tıştan kördim, neler yapıla. Ebet, bu bir Restavratsiya, o da bir ayrı bir ilim. Ebe, mında çoq senelik tecribe kerek. Nasıl, kimler yapa, ne, belli degil. Daa ne, men şimdiki zaman aqqında ayıp etmeñiz, soñki on yıl çalışmağan içün ve anda bulunmağan içün ve Şimdi çalışqan arqadaşlarnen, bizim millette olsun, bağda da olmağan sebepten, meselâ, bir qaç kere özüm çıqtım, işte, ayttım, mına şimdiki müdey müziri Meryem hanımğa, yañı çıqqan, meselâ, Hansarayda bir qaç qapı bar, olarnıñ adlarını ayttım. Olar bağğa iç çıqmaylar, işte, bir taraflama. Men de, ebet, üç-dört kere netken soñ, adam bir tesir etken soñ, Ebet, bir adamğa bezdirmeycem, onıñ içün meni bağışlarsız, Elma hanım, Elmaz hanım, men şimdiki vaziyet aqqında bir şey aytamam. Endi on yıldan beri çalışmay, nasıl deñişmeler oldı, neler oldı? Sever ağam, ya Hansaraynıñ içinde olğan degerlikler ve qıymetli şeyler aqqında ne aytar ediñiz? Qıymetli şeyler, men aytam, biz öz vaqıtta bütün qıymetli şeylerni Birinci qatta tarihiy bölük, tarihiy bölükke yerleştirdik, sergileştirdik ve etnografiya, demek, bizim esas qırımtatar etnografiya, bir qaç, bir, eki oda, ayrıca karaim etnografiyasına bağışlanğan, amma kimse yalvarmasa da, o, o da biz, işte, bir qırım halqı dep, karaimler tarihine etnografiya bağışlanğan sergiler yapqan edik. Bütün, aytqanım kibi, mına demir eşyalar, yani quyumcılıq eşyalarını, eñ güzel quşaqlar olsun, bilezikler olsun, çeşit sergileştirgen edik. Ayrıca deportatsiya bağışlanğan mına 99 senesi sergiler oldı. Ressamlar bir qaç kere, bütün qırımtatar belli ressamları sergi açtılar. O kitaplar, eski kitaplarımız, birinci, meselâ, eñ eski kitap 1500, 1507, 1508 senesi Mengli Gereyge ait bir Qoran, onı da sergi etken edik. Ebet, qıymetli şeyler bar, amma biz ellinci senelerden başlap çoq qıymetli şeyler de başqa müzeylerge de keçti, onı aytmaq kerek. Esas, demek, olar nasıl netti, mına, Sovet Birliginiñ Medeniyet nazirligi olsun, Ukraina medeniyeti başta yaza, bu qadar kitap ya da bu qadar, bilmem, altın eşya böyle müzeyge üç ay sergige vaqtınca beriñiz dep. Ebet, bu vaqıt çalışqan mecburlar bermeye. Soñ üç aydan yañı ne kele, bu, demek, bu şeyler anda qalsın dep, ve bütün Rusiye, Ukraina müzeylerinde bir çoq Bağçasaray müzeyiniñ aslı olğan eşyaları bugün saqlanıla. Mına, bilesiz, bu doquz senesi, eger yañlışmam, Avstriyadan ilk olaraq qırımtatar sanatına bağışlanğan nağışlar ve qoyumcılıq işleri qayttı. İlk olaraq, işte. Oña da qaytmaq içün bir on senelik işler yapıldı. Bütün Avropa nelerinen, sanatkârlarnen bağlanıp, jurnalistlernen bağlanıp, bilip, cenk vaqtı qayda ketti, nede ketti, qayda saqlana, qayda müzeyde, bularnı işte, nasıl deyim, bir nege ketirip, olar mecbur oldı. Amma men daa doğrusını aytayım, ebet, bizim teri seviciler, mütehassıslar degil, anda qaytqan şeyin üçten bir payı desek, olar daa kimse bilmey, meselâ, Şimdi, elbette, onı raqam tamamınen aytamam, bir üç yüzden ziyade, 300 eşyadan ziyade cenk vaqtı nemseler, faşistler tarafından şeyler alındı. Şimdi bir yüzge yaqın, yüzge esas Bağçasaray ve bir parça Yevpatoriya müzeyiniñ eşyaları qayttı yerine. Yani eki, üçten 2% daa qaytarılmadı. O da mına kelecek nesillerge, müzeyde çalışqan hadimlerge, bilmem, erbaplarğa bir iş, ileride olğan iş. Ne aytacam işte, ebet, qıymetli şeyler, kitaplar çoqusı, mına Peterburg RAN deyler, Rossiyskaya nauçnaya biblioteka, RNB deyler, mına Lvov müzeyinde saqlana, ve diger müzeylerde Qırımda yazılğan çoq qıymetli Avropa müzeylerine nasıl yollarnen tüşken yüzlernen ziyade bizim, demek, eksponatlar, müzey eksponatları mevcut. Hansarayımız da ögrenile. Amma fikriñizge köre daa ne açıqlamadı? Nasıl siz tüşünesiñiz? İş çoq da, iş çoq. Çünki, mına, baqıñ, Hansarayda, demek, türkçe depo deyler, yani rusça fond deyler, bütün saqlanğan bölüginiñ nesi, miqdarı 200 biñden ziyade eksponat. Bilesiñmi, 200 biñ. Onıñ çoqusı arheologik eksponatlar, yani qazmalarda tapılğan çeşit şeyler, amma 30 biñi etnografik eksponatlar ve olarnıñ, ebet, ziyadesi bizim halq medeniyetine bağlı. Olar episi, ebet, seneler boyunca ögrenilmeli, çünki qanun boyunca er bir eksponatqa onıñ tarihı yazılmaq kerek, müzey tilinde legenda deyler, qaydan keldi, neden keldi, onıñ tarihı ve bütün onı aks ettirgen alâmetler, priznaki, demek, onı çekisi, boyası, bilmem neler, daa çoq işler yapılacaq. Yani er bir nege nauçnıy pasport, ilmiy bir pasport yazıla er bir nege. Aytam da, 200, 200 biñden ziyade fondlarda, demek, eşya bugün mevcut. Onıñ çoqusına daa yazılmadı. Nauçnıy, amma yazılmaq kerek, mecbur. Em vaqıt da kerek, em mütehassıslar da kerek. Onıñ içün iş çoq. İleride de iş çoq, er kesge o iş yeter. Ve 90 senesi biz toqtamadıq eski nelerde. Mına halqtan da bir çoq, nu, çoq olmasa da, bayağı şeyler satın alındı. Meselâ, bizim halq vekilleri bazı köçken soñ, öyle maddiy alları yaramay edi, quşaqlar ketirdiler, nağışlar ketirdiler, çeşit, demek, eski, nu, eski kitaplar. Müzey mümkün qadar nauçno-fondovıy komissiya ve normal bir fiyat kesip, adamlarğa töledi ve daima müzeyin, demek, fondları toluna, popolnyayutsa diycem işte. Em o protsess devam etmek kerek. Çünki adamlarda da qollarında bazı güzel bir şeyler, tarihke malik olğan qıymetli şeyler saqlı ale daa. Server ağam, ya el yazmalar aqqında ne ayta bilesiñiz? Hansarayda nasıl el yazmalar saqlanıp qaldı? Ne, Hansaray teşkil, nu, bilemiz biz, çoqusı yazmalar 1736 senesi, mına bu Minih degen ne, işte, rus generalı kelip Bağçasaray, Hansaray yaqtı ve o zaman kütüphanesi de yandı, dep bütün tarihçiler, mına Manşteyn degen, onı bir, onen beraber bu seferde olğan, işte, bir Arbiy adam yaza, Soldatı bıli v etom, demek, yaqqanlar. Çoqusı ğayıp oldı, amma episi bir bayağı Qırımda yazılğan şeyler saqlandı Zıncırlı medresede ve bilemiz tarihten yigirminci senesi, 20 senesi Zıncırlı medrese qapaldı, bu ükümet tarafından, sovet ükümet tarafından ve 20 senelerin başından Üsein efendi Badaninskiy, şimdi tolusını aytamam doğrusını, amma 2000 qadar işte kitap Bağçasarayğa keçirdi. Bağçasaray müzeysine, kütüphanesine ve fondlarına keçirdi, andan alındı. Ve bazı kitaplar özleri de bar edi, işte ne yanında, müzey yanında ve bayağı kitap kollektsiyası, eski kitaplar aytqan birinci Kitap 1507, 1508, kim arap nesin bile, sayısın, bu şimdi eger ayın bilmesek, bu doğru seneni isbatlamaq qıyın, ait Mengli Gereyge ait kitaplar saqlı, eski diniy, nu, çoqusı diniy kitaplar, ebet, amma bilesiñ, 76 senesi bu komandirovkanen Bağçasaray müzeyine Lebedev degen glavnıy Bibliotekar, o vaqıt Rossiyskiy nauçnıy biblioteka degil, o vaqıt biblioteka Saltıkov-Şçedrina, Lebedev degen arqadaş kele, özü ağnay eken bu şarq, demek, yazılarda, tillerde ve 176, eger yañılmasam, kitap ayırıp ala. Pek qıymetli kitaplar, anda astronomiya boyunca, yani öyle da şahmat, santraç oyuncı boyunca, traktat o şahmatah dey, yani fiziologiya boyunca, meditsina, tıbbiyat, narodnaya meditsina, yalnız diniy kitaplar degil. Ve oların eski hadimler maña aytqan kibi, mına, müzeyge yaqın poçta bar, barıp, mına, poçta qutularğan etip, 176 kitap keçire Qırım, işte Bağçasaray müzeyinden bu kütüphaneye. Nu, çoqusı saqlandır, çünki soñ bu Lebedev arqadaş, men bilgenime köre, 90 seneleri ğaliba, İzrailge qaça, bir qaç özüne kitaplar ala eken, qıymetli karaim kitapları, bilmem, ekim qırımtatar kitapları, işte. O, Peterburgda ögrenmek mümkün o kitaplar. Kene şu seneleri mına Lvovda Müzey, yañı müzey peyda ola, müzey o vaqıt deyler religiya ateizmi, olar da kelip 30 kitap aldılar, 29 qırımtatar ve bir karaim kitapı, anda berdim, ögrendim, ebet, em diniy kitaplar qalmaq mümkün, çünki aynı öyle kitaplar bizde bar, amma pek qıymetli mesele, bu Lvov kollektsiyası, on yedinci asır, bu lingvistika, yani türkiy halqlarınıñ lehceleri, şiveleri boyunca bir inceleme, araştırma bar. Olar yoq dediler, biz özümiz ögrenecemiz, ögrenelerim, ögrenmelerim, mına o zaman Lvov universitette arap tili fakulteti peyda olğan eken, mütehassıs, neyse, qaytarmadılar işte. Ve başqa bir nelerde, kütüphanelerde de olmaq kerek, mına esas mına ayttım, mesele eski kitaplar eki Peterburgda ve Lvovda araştırmaq kerek. Eski kitaplar. Amma bu saada aytmaq kerekim, Avropa kütüphanelerinde nasıl yollarnen tüşken aytmaq bugün pek qıyın. Bilmem, bir belkim 500 eski kitaplar Qırımda yazılğan, öz vaqtı yazılğan, işte, diniy olsun, qanuniy olsun, bilmem, çeşit tibbiyat boyunca olsun kitaplar saqlı. Yaqında bir ilmiy jurnalda çıqqan, yazdım, onıñ ayrıca bir maqale çıqqan edi, bir ukrain nesi tedqiqatçısını, o yaza şu beş yüzge qadar kitap olğan Qırımdan, Qırımda yazılğan qırımtatarlar tarafından kitaplar saqlı eken Avropa kütüphanelerinde. Demek, kelecek araştırmacılarğa büyük işler bekley. Server ağa, bilesizmi? Men şahsen özüm, şimdi derim, 95 senesi UNESCO stipendiantı olğan vaqıtı, vaqıt aldım, berdiler ruhset, demek, üç ay Avropada, esas Varşava arhivinde çalıştım. Mına sekiz yüzge yaqın malümat buldım, bilesiñmi, taptım. Onı. Bir yüzge yaqın, ebet, paralı yapa ediler o vaqıt, kserokopiya, em palı yapa ediler, ben yabancı olğan içün, yani inostrannıy, bir saife, demek, bir dollarğa yaqın, endi denominatsiya oldı, zlotıy, 100 nege yaptım, o qadar aqçım yoq edi, ve bir 400ge yaqın, 385 Qırımda yazılğan vesiqa, bular mektüp, demek, Qırım hanlarınıñ Poloniya krallarına, kantslerine, nelerine yazılğan çeşit, amma meraqlı mektüpler, 385-ni yani konspekt yaptım. Ve anda çalışqan vaqıtta, meselâ, Poloniya akademiya kütüphanesini katalogında taptım, Krakovda eski bir universitet bar, Yagelo universitet, anda da 800 qadar Qırımnen ve Poloniya arasında olğan vesiqa saqlı. Men çoq mında kelgen soñ, ebet, er yerge özüm baramayım, tarihçılarğa ayttım, bardılarmı, ögrendilermi, bilmeyim işte. Öyle Münhende bar, bilmem, başqa şeerlerde bar, Germaniyanıñ Frayburg şeerinde bar bizge malik olğan malümatlar, vesiqalar, kitaplar. Onıñ içün ileride iş daa pek çoq. Server ağa, mına siz ayttıñız, Qırımda da bar, mına aytıp keçtiñiz, Qırımda da bar. Ve pek meraqlı, qırımtatarlarğa berelermi, imkânlar barmı bütün bu, meselâ, elyazmalarnı ögrenmege ya da, ya da nasıl? İmkânlar barmı qırımtatarğa, mına, alimlerge bu işlernen oğraşmağa? Ebet, bilmeyim, şahsiy munasebette nasıl bir gizli instruktsiya da ola bilir. Mına, meselâ, meni 90 senesi ayttım, dekabr ayında tayin ettiler bölük müdiri ve başqa tarihçılar bizim milletten olman. O vaqıt Gaspra aqqında az malümat bar edi, Türkiyede de yollar açıq degil edi, 90 senesi. Maña başqa tarihçılar dediler, Qıdır, demek, Qırım arhivi, bilesiz, mına bu Keçkemet soqağında, Moskva meydanına yaqın, bu oblast, yani İslam Respublika arhivi bar. Anda qıdır dela Ministerstva prosveşeniya Rossiyskiy imperii za devetnadtsatый god. Anda bir çoq Gasprala ait, onı faaliyetine ait malümatlar bula bulursiñ. Men bardım. Maña dediler, Kakoy stepень u tebâ, znaçit, razreşeniye rabotat, men ilk sefer ne ettim, znaçit, demek, neler olmaq kerek, bir stepень dopuska v arhiv. Men dedim, bir stepень yoq. Yoq, dediler, saña o malümatlarnı beremayım. Senden ögüne mına çoqusı bile, İsmet Zaatov da kelgen, meraqlanğan, oğa da berilmedi, dep gizliden ayttılar qadınlar. Ana o vaqıt berilmedi. İşte andan, mından, meselâ, Türkiyeden yazışıp, malümatlar toplap, resimler, Gasp aqqında birinci sergi açtım. Ebet, öz vaqtı qullanıp olamadım. Amma soñ, bilesiz, rametli oldı Gankeviç degen doktor nauk. O bütün yazğan neler, o vaqıt tarih fakultetiniñ studenti oldı, soñ ocalıq yaptı, ğaliba bizim tatar universitetinde o bir qaç ocalıq yaptı. Bütün yazğan neler, snoskalar esaslanğan, mına bu men aytqan Dela Ministerstva prosveşeniya Rossiyskiy imperiyası, anda esaslanıp yana, mına bizlerni, meselâ, qırımtatarnı qoymadılar 90 senelerniñ başında. Maña da gizli ayttılar, senden evel böyle arqadaşlar keldi, oğa da bermediler, maña da işte köstermediler. Mına, amma öyle şeyler bar, Bazı, ebet, rusça da olmaq mümkün, bazı bizim tilde de olmaq ya da öyle bir terminler ola bilir. Bu şahıslar añlamaz ve qıyış yolnen keterler ya da daa netmek. Onıñ içün, ebet, bugün nasıl al, bilmeyim. Çünki men bugün internet bar, işte, andan çoq bir malümat bulma mümkünim. Ve başqa arqadaşlar mümkün, soñki yılları netmedim. Meselâ, muracaat etmedim. Nasıl qaideler, nasıl qanunlar, kerçek aytqanda, bir şey aytamam. Server ağam, Amma o vaqıt, 90 seneniñ başında şaşqan edim, kakoy u tebe stepen dopusk v arhivı? Men deyim, bu bir gizli arbiy ne deyil, cenk vaqtı, bilmem, sırlı bir organlar ne deyil, Gaspranı 90, on doquzıncı asırda faaliyetini ögrenecem. O vaqıtta bermediler, bilesiñ. Amma soñ başqa arqadaşqa er şey bergenler. Mına böyle, eger kimge meraqlı malümat olsa, bilmek kerekler. Server ağam, ya nasıl siz tüşünesiñiz, mına bizim tarihımız etrafında bir çoq falsifikatsiyalar yüz bere ve bizim tarihımıznı başqa-başqa insanlar yazalar ve böyleliknen mına qırımtatarlarnıñ vazifeleri nasıl olmalı? Nu, ebet, bugün bizim millet arasında da tarihçiler bar. Men bir kimse bir, demek, babalıq yapma istemeyim. Amma hucur bir şeyler ola, bilesiz, öyle haber bar, mına Kazanda bizim tarih yazıla eken, olar tarihçiler, Rusiye tarihçileri, Qırım ve qırımtatar neler. Ana, bizim adını, familiyasını aytmayım, meselâ, yarım yılmı, işte, bir yıl ne, internette yaza bizim tarihçilerden. Birisi kim, mına Feysbukta yaza, kim demek muracaat ete, haberi bar, haberi bar Ğarbiy Avropada, yani Fransiya olsun, bilmem İngiltere arhivlerinde, kütüphaneli müzeyde bizim millet aqqında bir malümat bar. Men oña yazdım, demek men ğarbiy neler aqqında aytamam, Amma Şarq Avropada, Poloniya olsun, mına Macaristanda da bilesiñ, bir altmışke yaqın çeşit vesiqaları bar, bizim hanlar bar. O iç te bir netmedi tesir. Kerekim, men tek yazdım umumiy, demek, Poloniyada bar biñ, men aytqan kibi, mına Varşava ve Krakvege qoşsaq, 1600 vesiqa olacaq eki arhivde, Krakov Yagellon universitetiniñ ve AKAD degen arhiv, Koronna aktov dannıh degen arhiv Varşavada bar. Ve o vaqıt yazmadım qayda, amma bu iç muracaat etmedi. Demek, qaysı arhivlerde, nelerde, demek, bularğa şarh. Amma bizim Qırım hanlığı esas işlerini, meselâ, nelernen yaptı? Ve şarh devletlerinen yaptı, cekleşti, munasebetler, ekonomik. Bilmem işte, nasıl munasebet, sorap oturmadım, qaysı nelerde tapmaq mümkün. Onıñ içün kim, eger bugün yaş tarihçılarge muracaat etmek istese, er vaqıt men paylaşmaq mümkünim. Çünki baştan bir tarih yazmaq içün men şaşam, birinciden, meselâ, bilesiñ, bizim tarihni yazalar da, Elmaz hanım, bizim tarihni yazalar, amma Ne til bileler, ne bir şey adetlerimizni, demek. Server ağam, amma olar yazalar, bilesiñizmi, olar yazalar, ya bizimkiler qayerde? Olar yazalar, ya bizler? Olar yazalar, tilni bilmeyip yazalar. Bu, bizler de işte mümkün qadar, ebet, bar bizde tarihçiler, cevap bere, bir şeyler yaza. Men başqa şey yönetimde Meselâ, nasıl deyim, kelecek Afrikadan bir tarihçı olsun, yaş, Rusiya, Moskva köçsin, Rusiya bir söz bilmey, yarım yıldan, bir yıldan başlar rusların tarihını yazmağa. Ebet, olacaq şey, bu bir olmaycaq şey. Bu da bizim netken tarihını ögrengen, tilin bilmeyip, tilin terenligin, adam adetlerin, nelerin Demek, o sırasında bile doktorlar, kandidatlar bar, qırımtatarlar içün başqa milletler qorçalanğan neler bar. O yañlışlarğa ebet yüz bere. Men nasıl deyim sizge, ebet kimse men bir yol ya da babalıq yapma, bilmem netme, boysundurma aqqım yoq. İlim bu bir icat. Er ve öyle bir keñ bir tarla ki, qadar isteseñ, demek, kenişke qaz, isteseñ, çuqur, terenge qaz, ep çıqacaq malümatlar. Onıñ içün daa ileride, men aytsam, meselâ, Qırımnıñ aqiqiy tarihı daa yazılmadı diycem de, o tek yazılğan bütün fragmentler, parçalar, birisi de yañlış, birisi de doğru da ola bilir, menim fikirim öyle. Server ağam, bir daqamız qaldı. Qısqadan, mına tarihçı olaraq, tarihnen oğraşqan insan olaraq kelecekke nasıl ümütler besleysiñiz? Amma qısqadan. Ümütler? Ümütni ebet ayttım, ileride, belkim, ebet, bizim ömürde olmaz, belkim, on seneden, şimdi mına bu Kütleviy sağanalar, yani sredstva massovıy informatsiya, mına bu elektronik boyunca, işte internet boyunca. pek keniş darqandı, er bir insan bir kütüphaneye kirmek mümkün, bir kitaplar, arhivlerge kirmek imkânlar peyda oldı. Ve dem ileride Qırım'ın aqiqiy bir tarihı yazılacaq, işte, bilmeyim qaç seneden soñ yazılır dep ümüttem, mına bu ümüttem işte. Ve bir nesiz, yani simpatiya, antipatiyasız siz böyle ediñiz, böyle, çünki o bütün insaniyet tarihı, bu bütün cenk tarihı, bütün vaqıt halqlar cenkleşken, ebet, menfiy munasebetler olur, müsbet munasebetler olur. Men işte ümütim u. Server ağam, çoq sağ oluñız, sağ oluñız bizlernen bağlanğanıñız içün. Biz sizge Sizler sağ oluñız. can yürekten minnetdarmız. Sayğılı teleseyircilerimiz, bu güzel noqtada yayınımıznı yekünleymiz. Hatırlatam, yayınımıznıñ musafiri, tarihçı Server ağa Ebubekirov olğan edi. Yayınlarımıznı ise menim meslekdeşlerim devam etecek. Biz ile oluñız.